Malemda khwaidagi phajaba lainingsi maitai lainingni haiba yai. Kayam phajai haiba kanda mahak sondaba mioi ba amata lairamdre. Mahak haibadi masida kanano haiba kanda laining thau sanamahi buni. Kamdauna malengi miyamna laining thau sanamahi sibu solibano. Wahangni. Hauji yengsi mioi bana ningsha sor holi. Sor honjanba tangkak adubu aikhoina hai haina khangnei. Aduga hondokhiba tangkak adubuna ha haina khangnei. Hai haibadi ipa haibani. Aduga ha haibana ima haibani. Ipa ima gi mingkhei bu aikhoina sanamahi gi mingkhei kawi. Laining thau sanamahi gi mingkhei di mioi bana tumbadasu soli, sabadasu soli, chatpadasu soli, awaba matamdasu soli, aikhoina ching kaba matamdasu hai ha haina matomta chindigi thulai. Aikhoina sanami gi mingkhei si ngaihak leplubada yaibi thawai mangi tawi. Haibidi sor ngahaktang thingba matamda yaibi mangi tawi. Aduna mioi bana solaba matam thawai ga hakchanga khainaramdaida isana subchariba phaijob phawba isana chingkhatlaga subchanba ngambagi pangal leitraba subliba phaijob sina nanbada waraba arumma pot amana nanboina thoklaba matam aduda mioi bana malemda lairiba khoyumlai amatagi maming sak sonbagi ngambagi pangal phawba leitraba matam aduda sanami gi mingkhei soli. Mioi bana sanami mingkhei soli karamna soli mioi bana thawai ga hakchanga thanaramdai mikupta sor chauna honduna nahiduna awaba khangi. Maduda nahiribado laining thau sanami gi mingkhei ni. Aduna malemda laining thau sanami gi mingkhei sondaba mioi ba leite. Aduna sanami gi mingkhei soningdragana sor honba lepiro.